Kupangido hami, dohot hormat, duhita sude, asa dinggam mata pakke masker tai, saliling madohoti parmingguanon. Parhorasan madihita saluhutna, ruas ni huriani tuhata na hinaholongan. Manautong mahita marparsaora dohot tuhata, atik pe seta adu pidope hamaolon di tonga-tonga ni portibion. Pos marohatta, selem patongonon ni Tuhanima akan nauli na denggan tunggulutta. Hupuji hami maho ali Tuhan para sirohan na sumurung, nama noktong mengaramoti hami, dohot paposon rohanami di parnguduon nami. Saya taharinggas matotong tumangihon dohot mangulahon hatani di bata, ala dapota tua dohita siani. Ido di dok topik minggu sadarion, tua ni halak na manangihon hatani di bata. Atong tapuji ma di bata ama, dohot Yesus Kristus anak nai, rap dohot ton di perbadia silehon tuai. Martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Mari dimahita siap buku D nomor 574 ayat sada sahat dulu. Terima kasih.
marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ay namangulu dohatan di bata, jala margogo mangula jala tumajon sian sadok podang si dua baba. Jala manurusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi. Akaring-ring pe dohot utok. Jala panguhum doi dina parrohahon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami pardenggan basa na sumurung. Namarpungo do hami dison, mangido tuho siyan nasa rohanami, sa tabay mahaporsyaon nami, jala pargugoy hami, asa tarulahon hami parangin na dinggan, songon na pinangido ni roham siyan hami, sa ramoti hami, rodi hasusuda ni bohal nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marid dihita siya bukwede nomor 470 ayat 2 dohot opan. Tatangihon ma patek ni debata di minggu sadarion, ima patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tungaon, rodi na di bagasan aek, na di toro ni tano, yang gotong gabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata, yang go sature dalanna. Ay hona uhumna dusugut akka na marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dinaunomari ma ulahamu nasa siulaunmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di Jahoba di Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangibati hutam. Ay dinaonomari do di toppa di bata langit dohot tano. Dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba,
ari pada diananai jala diperbadiai. Pati palimahon. Iko pasangapomu don atorasmu, asa martua ho, jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jehovah di Batam di ho. Patik paunopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manakko, patik pasiyahon, unang ho olo maghatidakkon hata na satutu maralohon dengan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi hal yang niroham bagas ni dongammu. Dang jadi hal yang niroham dengan saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Boha padok ni dibata taringot tu patik nasapului oddo. Ahu don Jehovah di Batam, ninda di Batata. Pergogo naso hatu dosan jala parrimas. Siluluhod dosa ni amana tu pinoparna. Ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akka nasogoro hadiau. Alai asidor hakku di akka namar ribu-ribu, akka namar holong ni ro hadiau. Naso mangalaosi patiki. Ima sahatna. Atong, rak mangidogogo mahita siat tuhatta di batal hamangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata, saya pergugui mahami, mangulahon na hobbar tu patikmi. Amin. Mari dihita sebuku ede nomor 162, ayat sada dohot tolu. Tatopo tima dosat tanagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pergogo na sohatu dosan, perdengkan basa doho, jala rodi saliling nililing na doa sini roham. Saya marpamuati maroham di jahatan nami, jala seunang beingot akka dosa nami. Ale amanami jala debata nami, tung jot-jot do hami mardosa maradupon ho. Jala jot-jot do sungguli hami rimasmu marhite-hite pangalon nami di hatam. Tung jot-jot do dang hutangihon hami hatam. Hape hatuau doi di hami. Ale Tuhan nami, saya marpamuati maroham di hahurangan nami i. Ale Tuhan Jehovah, saya unang pangingot-ingot pangalausion nami. Unang alang asini roham, sayu rupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Para siroha jala pardengkan basa do Jahoba, lebat tarimat jala para siroha godang. Tang dibahe tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka fajahatotta. Songon asini rohani amana mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari dehita sia buku de nomor 100 sia lalu ayat 7. Hatani debata songot turpuk epistel de minggu sadarion imana tersurat di pesalmen 110 sia ayat sia sahat 16 tagat tajahama marsika soring mar hite-hite aha tapa borbor doli-doli lakana molo di pahobar-hobar tu hatam Sai hulului doho sian nasa rohaku unang tuloa saul lilu sian akka tonami. Nunga hupa job hatami di bagasan rohakku asa unang mardosa au tuho. Pinuji maho ale Jahoba sai podahon matuau akka aturammi. Nunga di pajojor akka bibirhon sude uhum akka naruar sian pamanganmi. Isa ando rohaku midadalan ni akka panidang yommu asamida nasa hamuraun. Sai papikir-pikirokku do akka paretam jala sai berangakku do akka bogasmi. Sai huahila soddo akka aturamni dang tagamon huhalupahonokku hatami. Ido sahatna martua do akka natomangion hatan di bata jala no peopsa. Amin. Mari dehita sia buku de nomor 260 sia ayat 4 sahat 5.
tindakom ma haporsiautai, songon na hinatindakon ni dongatah sa haporsiaon disadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di dia bata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siaton di porbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumawon na birnit, di panguhuman ni Silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tuban maturu dung ditano. Namulak mangolu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo, laho hudul husiamun di bata Jehovah, amanai pargogo nas hatu dusani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di to di purbadia, jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai namardok, mulak mangulu dosogot ni halak nang mate, dohot dihongunduan nasora suda. Amen. Tabigema titing namasa di huriatta di bagasa samingguan. Tikting Minggu 17 Oktober 2021. Naparjolo di pabotohon sudir ruas nihuria saliling masa pandemi COVID-19 sia titing dang pola dijaha on sasudena. Paduahon titing naing marbagas titing parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Daniel Herbert Panjaitan, ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, anak ni amata Bapak Situa Kulan Darwin Panjaitan, tubuh ni Inata, Melvi Borusi Burian, Sian Huta Jalan SMA ono 04 RT 02 RW 04, Cipayung Cilangkap Jakarta Timur, Sian Sektor Onom, Dohot Oroana, Riayu Friska Boru Sitorus, Boru ni Amata Washington Sitorus Nahinan, tubuh ni Inata Pasu Boru Butar-Butar, Sian ruas ni HKBP Tegal Rejo, Resort Tegal Rejo, Distrik Tolu Plusada Medan Utara. Ima di hari Rabu di tanggal 20 Oktober 2021 pukul siawib di Gereja HKBP Tegal Rejo, Resort Tegal Rejo, Distrik Tolu Plusada, Medan Utara. Titing Parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Benhat Mangapul Togaraja Siringo-ringo, ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, anak ni amata Bapak Ferdinand V. Hasiringo-ringo, tubuh ni Inata Sri Rejeki Boru Tabunan, Sian Huta Jalan Dahlia Kafling DKI Blok N nomor 8 RT 4 RW 8 Jakarta Timur Sian Sektor 2. Dohot Oroana, Lady Sri Rejeki Boru Manulang, Boru ni Amata Asman Haryono Manulang Nahinan, tubuh ni Natalis Halima Boru Sianipar, ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, Sian Huta Jalan Malaka, Gang Jambu, Jakarta Timur, Sian Sektor Tolu. Ima di hari Sabtu tanggal 30 Oktober 2020 pukul siawib di Gereja HKBP Cipayung Cilangkap. Patoluhon Namoding, Nunga Marujungolu Amang Edison Sinaga, umur 65 tahun, 4 bulan 2 minggu 5 hari, na hinabaluhon ni Inang Rolia Bori Pasaribu, Sian Huta Jalan RH Nisin Ciracas Jakarta Timur, Sian Sektor Walu, nomor registrasi 0112 di hari Sabtu tanggal sia Oktober 2021 pukul 10 sia 30 WIB di Rumah Sakit Pasar Rebo, Jalan
di hari Senin di tanggal 11 Oktober 2021 pukul 10.30 WIB nunga ditanum bebak kena di TPU Susukan Buddha Kampung Rambutan Ciracas Jakarta Timur na niuluan pendeta Lundu HM Simanjuntak tatangi homa anggiat di Apuli jala di pargogi itu hatta sude keluarga na tidak dikon Paopaton Pangapulion di hari Minggu sadarion pukul sia 30 WIB di Patu Pahuriat tado acara pertangyangan Pangapulion sia cara virtual marhite Google Meet imatu keluarga Nyonya Riris Simanjuntak Boru Tobing sian sektor 2 di Parmoding ni Febrin Valentino Trijaya Simanjuntak di Tiki Nasalpu dohot keluarga Jainal A Fernando Simanjuntak Boru Aritona sian sektor 2 di Parmoding ni Inang Marslinda Boru Raja Goguk di Tiki Nasalpu anon Huria Marhite Padita Resort manongos link tu parhalado sektor laos ditongos mamusia tu WhatsApp grup ni sektor 2 hupangido hami ma tu ruas ni Huria tarlumobi ma ruas yang sektor 2 asama dohoti acarai palimahon kena siasat gereja manang ruhut parmahanion pamisangon mamuka masian ari Minggu sadarion tanggal 17 Oktober 2021 hona ruhut parmahanion dohot pamisangon do Renaldi Pakpahan anak ni Amata Lasman Pakpahan tubuh ni Inata Lamria Boru Saragi imasian sektor pitu alamar hasohotan tuhurian naso sadok madohot HKBP paonopon lomba marturi-turian seksi lansia sedistrik DKI Jakarta laho mamis tahun ulang tahun HKBP Pasaratus ono puluhan di Patupah HKBP distrik Walu DKI Jakarta do perlombaan marturi-turian seksi lansia secara online mamuka sian ari Selasa di tanggal 10 Oktober 2021 1 Sabtu 23 Oktober 2021 Pasidoho do seksi lansia HKBP Cipaing Cilangkap alani hu pangido hamimat tusude ruas ni Huria asata dukung manasida marhite nama noton dohot mangalehon tanda suka atau like di YouTube Kairos New TV Distrik Walu DKI Jakarta papituhon pilihan amplop ulang tahun Pasaratus ono puluhon HKBP di Parminggota sadarion di tanggal 17 Oktober 2021 tapatu pado papungon pelian amplop ucapan syukur ulang tahun HKBP Pasaratus ono puluhon songon tupak tuhu panitia tahun pemberdayaan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tapasahat mayanon dung sidung jamita tujulo nilang gatan bawaluhon sumbangan solidaritas ilu manetek di pabotohon turuas ni Huria di hari Minggu sadarion tanggal 17 Oktober 2021 di Patupah Huriat tado pasu-pasu di Parupah Huriat tado puapungon sumbangan solidaritas ilu manetek tu keluarga almarhum Monang Huta Barat sian sektor 10 namoding di tanggal 10 Juli 2021 tapasahat maya nondung sidung jamitaon di Joloni Pitu ni Gerejaon di Bagasan Rohana Tulus pasapu siaon songoni matiting nama sadi huriata di samingguon Merede hita siap buku de nomor 20 lalu ayat saya dohot 2.
Dame ni debata na sumurung sian saluhuk naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita salukna. Huria na hinaulongan ni Tuhata Yesus Kristus. Ruas ni huria dohot parhalado, dohot naposo ni Tuhata di HKBP Cipayung Cilangkap, nama dohoti ibadah di bagas garejaon on site songonido dohot aka amanami inanami remaja na pasabulong ng sekolah minggu, nama dohoti ibadah secara virtual. Adorang sohujaha turpuk jamita di mingguta sadarion parjolo majolo hupata dahok kami diri nami ala odope parjolo sahali pajupak kita jala marsaur di tonga-tonga ni huriata HKBP Cipayung Cilangkapon. Yaham ima Padita Deonal Sinaga, nuaing marhubas, songon Kepala Departemen Koinonia HKBP. Sada sian 5 pimpinan ni huriata HKBP, pinilit ni Sinodi Gudang, sahat dabi sian opui porus, sian amang Sekretaris Jenderal, dohot sian inang Kepala Departemen Diakonia HKBP. Inang dijabu Borsitorus jalarap dohot hitan waeng marsaur di tonga-tonga ni parminggota inang na marpahian na hijau di jolo. Tuhami di basa-basa hot tuhata tolu danak. Jadi masalah roha tu hamuna aka amanami dohot inanami parhalado, amang Padita Resort, amang Padita Tumanggor, na mangalehon partikiat tuhami, buwe marsaur, dohot sude akka ruas ni huriata na burju, di bagasatikion, di tonga-tonga ni parminggota. Akamang do tinang, maselas ituturo hanami, buwe hita marsaur di bagasat tikyon, tung torop naro tu bagas garejaon, nakpe ikon mengikuti protokol kesehatan kita. Huparwaho sudedo hita memakai masker, jala takas do tikos maskeri dipakiate. Jadi di balkon pena tung masai torop, guk garejaon, jala taatur jarak, mengikuti protokol kesehatan. Tung marulupulup terdinami akamang do tinang disambutan muna. Holan saat kami nakaningan di lingkungan garejaon aka ruas do parhalado na pajupang di jolo nakaningan pitor disambut do kami dengan senyuman, dengan sapaan, dengan sukacita. Songonido dohot di bilut parhubasa pe pajupang dot aka amata dohot inata parhaladu disambut dohami dengan sukacita, dengan air putih. Ditawar hot do kopi, aleh dokon duksidung perminggu mak niku kan. Jadi macelas roha akamang do tinang, las roha nami do tinang, pajupang dohot hita mulai hati madiang Padita Resort dohot talakinang sudima parhaladu. Alera kuboto akamang do tinang. Tak nahulah kami do namar las ni roha. Las do rohamu teh na roha mi seterutung tuson. Las do teh. Huber pe sebuhi muna sekon las do rohamu na memang. Nakpe memakai masker alai siasi malolong muna huide do las ni roha muna salukna. Marsanga ma guar ni Tuhata di bagasan parminggota sadarion saulat nari horas shalom madhita salukna. Hata ni debata di minggu
napa 20 dung Trinitatis tersurat di buku Evangelium Lukas biddu 10 sada ayat 27 sahat rodi ayat 20 alu takasma tapai hut-ihut. Di nama katahon hatai ibana di pagogo sada parupuan sian tonga-tonga ni natoropima soarana ninna mamadok ibana mertua ma na manubuhon jala na pabagot ho alai ninna ibana ma mertua ma akan ubege hatani debata jala na upeopsa ido sahana dongan saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus hiado didok tokoh besar dunia sian India namargoar Mahatma Gandhi manang Mohandas Gandhi songonon. I like your Christ, but I don't like you Christians. Your Christians seem so unlike your Christ. Lapatanna, saya sangat senang dengan Kristusmu, tapi saya tidak suka dengan kamu orang Kristen. Karena kamu orang Kristen nampaknya bukan seperti Kristusmu. Lomodo rohaku mamereng Kristus. Alai dang lomo rohaku mamereng halak Kristen. Ai hamuna halak Kristen hira sa songon naso Kristus do. Dak songon Kristusi. Ima padohan ni Mahatma Gandhi, tokoh besar na berpengaruh di Portibion. Dang pola hacit rohatta halak Kristen mabigi. Alai sada refleksi mai, sada persiajaran sian pamerengan ni sahalak tokoh yang bukan Kristen. Kata Kristen si Mahatma Gandhi. Maragama Hindu do ibana. Alai lomodo rohani ibana tu Kristus. Lomodo rohani ibana tu ajaran niha Kristenon. Tarlumo bima jamita na didoloki. Akamanami dot inanami. Jadi molo di buku na badion tabereng ma jamita didolok imana tersurat di Matius biddu 5 sahat tu biddu pitui di jaha ibana doon jala dirimang-rimangi ibana dakola dirimang-rimangi dihangoluhon ibana do jamita diduluki macai las rohani ibana macai lomo rohani ibana di pangajarion ni Tuhan Yesus jala iman na mempengaruhi ngulun ibana. Makanya Mahatma Gandhi mengatakan khotbah di bukit mempengaruhi hidup saya. Setengah hidup saya dipengaruhi oleh khotbah di bukit dan setengah lagi dipengaruhi oleh Bhagavad Gita, yaitu kitab suci orang Hindu. Jamita didolok mapakorho tunguluna jala alani dihanguluhon ibanai jala boy ibana mengubah dunia ini. Bahkan itu juga mempengaruhi gerakan ahimsa, gerakan satyagraha melawan penjajah tanpa kekerasan. Melawan mengusir penjajah Inggris
dari India tanpa kekerasan. Di hangoluhon ibana jamita na didoloki. Sonari diterupuk jamita sian Evangelium Lukas ikut tabereng doon dalam konteks jamita didolok. Sian Lukas bidu 10 sada ayat 27 1:20 lui. Taida dison pengajaran inti Yesus Kristus. Di patuduhon Tuhan Yesus do pangajarion na argasi tutu naikon si hangoluhon ni akan aporsea di ibana. Si hangoluhon ni akka si ihuton ibana. Di patuduhon Tuhan Yesus do paboa perjamita narosia surga ibana yang menyatakan kebenaran Allah. Dan ketika Yesus bicara tentang kebenaran Allah, orang-orang yang mendengarnya harus menghidupinya. Di patuduh Tuhan Yesus do, naboe terpatu pa ibana, tada halongangan. Di pamalum Tuhan Yesus jol manangu. Tahu toro jol manangu kan? Kamang do tinang? Nasubui makatai. Nasubui marbinegi. Gabi boy makatai. Gabi boy marbinegi. Ragam akka pangajarion di patuduho Tuhan Yesus. Jala adorak soi adong dosa de cerita na sangat menarik. Ima di Lukas 10. Di Lukas 10 di patuduho Tuhan Yesus pangajarion taringo tuna sangat fundamental di bagasan parnguluon ni akas ihuton ibana marhite sian suku-sukun ni sahalak siboto surat ahli Taurat. Didokon ahli Taurat siboto suraton. Tuhan songodiero bahenokku asa dapo tahu hanguluan na saliling ni liling nai. Bahama ahli Taurat kan dok suyo tibane kan aka tiuluk manuaingon aka padita songo kami naungi di parsiajari si manugot satu bot hari detuk sobi no to iba di boto ibanai aha nanidok ni hatani Tuhani, tapi dia hanya ingin mencobai Yesus. Sungguh dia do bahenokku asabu ya bongot Tuhan uluan nasa liling na dungi didok Tuhan Yesus ma aha didok natar surati ay ibana si boto surat dia ahli Taurat aha do didok natar surati dungi dia lusi ibana ma odo nanidok ni natar surati. Hakulongi ma Tuhan de batam, sian nasa roham, sian nasa gugum, dohot sian nasa ate-hatem. Dungi, hakulongi ma dongam mujolma songon dirim. Perfect. Jawaban yang sempurna. Tidak ada salah satu titik pun. Dia memberikan jawaban yang benar. Ido na didok ni natar surati. Dungi didok Yesus ma tohoro na didok mi. Ulahon ma songoni. Odo na borat. Mangulahon songon natar surati. Alai songo siboto surat ibana dang olotalu ibana jala tujuan ibana peholan neng mangujuni Tuhan Yesus do dang naneng mangalului hasitongan di boto ibana do hasitongan ni alai lang diulahon di boto ibana do hata ni debata alai lang dihanguluhon Roma muse suku-sukun ni ibana ai siro dong aku jolma nani do ni Tuhan Yesus. Kenapa dia tidak tahu?
Siapa sesamaku manusia? Na dirajumi ibana do holat dongan nasi woto surat jolma. Na dirajumi ibana do holat dongan na halak jahudi jolma. Manang na diripu ibana do holat dongan na nasa aliran jolma. Dungi di patuduhan Tuhan Yesus ma cerita tentang orang Samaria yang baik hati. Isese kita na boto cerita tentang orang Samaria yang baik hati. Berarti sudah rumah boto kan? Semua kita mengetahui cerita tentang orang Samaria yang baik hati. Di mana seseorang turun dari Yerusalem dan di tengah jalan dia dirampas, dia dipukul, dia dijatuhkan. Alai Roma halak Levi dibereng laus lau ibana. Roma musi alak Farisi dibereng lewat laus lau ibana. Alai Roma halak Samaria naburjurohai. Didapot tomma naung madawi nahona rampoki. Asima rohana diubati maibana. Dibuah mapaheanna jala dibalut mananget-nanget. Dungi dipamasuk ma diangka ma dipanakok ma tu halodena. Jala dibuang ma tu penginapan. Diubati ma ibana. Jala ditarik kumusehepeng didok tu klinik dalam tanda kutip. Ubati mada. Mula hurang hubayar pemuse. Luar biasa. Na pinatuduhon ni halak Samaria na burjurohai. Hapera dang teolog ibana. Dak pola say di jahay ibana siyang manogot sa hatubotari hata ni debata. Dang dikuasai ibana sudah hukum Taurat. Alay di hanguluhon ibana. Hata ni Tuhani. Di patuduhon ibana holong ni rohana tulungan na jolma. Jala ido sa sitongna na dikritik Tuhan Yesus marhite padohanna diturpuk sadarion. Jadi dung DBG akasituan na torop Tuhan Yesus itu mengajar dengan luar biasa, dengan kuasa. Dia berkhotbah dengan hebat. Ketika dia berkhotbah tidak ada satu orang pun yang ribut. Al-surah songon nadidok di hatatai mularung madabu jarum ikon terbigi. Mulahu parawan muna peta songon itu sonari. Al-surah madabu jarum terbigi. Ini luar biasa ini jemaat HKBP Cipayung Cilangkap ini. Jadi tikimar jamita Tuhan Yesus sudah jolma manangi-nangi. Nunga di paihuti-hu nasida akatadda halongangan na pinatupan ni Tuhan Yesus si. Jala to pumaro sahalak parupuan madok. Mertua ma parupuan na manubuhoko. Na pagodang-godako. Perempuan yang bagaimanakah yang melahirkan orang seperti Yesus? Yang mengandung orang seperti Yesus? Tung parupuan na mertua mai. Ima nanidok ni parupuan ni. Alai disangkal Tuhan Yesus ma. Marhite padohan. Mertua ma. Aka nau bege hata ni debata. Jala nau peopsa. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan serta memeliharanya. Tiki tabigi epistel adong mapadohani. Di tiki tabigi hatani debata adong mapadohan mertua mana tumangihon hatani debata. Jala nau peopsa nama meop
Buhama nama meopate. Nama meop, mabege, majalo, majakon, mangauhon, makanguluhon. Tu bagasan roha, gabe masuk hatai, tu rohana perbagasan, gabe martubur mai, marparbue mai, jala parbuena macayuli. Songon boni na meti, nama dabu, ditano na napu. Dang ditano na marbatu-batu, dang ditopi ni dalan, dang di tonga-tonga ini kasih hupi yang mencekek dohot na hola tubuh satokin alai gormate daun alai hata ni debata na madabu di tano nanapu mertua ma na ubigi hata ni debata dang holan nasalpu sediri songoni erong songoni kan manangin-anginin na masuk dari telinga kiri keluar dari telinga kanan tidak berbekas dan harus tinggal alai natumangihon hatani debata jala upeopsa di dok Tuhan Yesus ido jolma nomor 2 dialah orang yang berbahagia dan orang yang demikian akan bertumbuh menjadi murid Yesus yang tampil tangguh dan percaya diri, kuat, elastis, dan tahan uji. Songonido jolma natu mangihon hatani debata jala upeopsa makanguluhosa ahape namasa di bagasan perdalanan ningoluon dia tetap tangguh dan percaya diri. Songo kamu nak kamang do tinangate. Nakpe masa pandemi tetap kuat. Nakpe sipata maul parngulunon tetap semangat. Nakpe sipata gudang akatan tangan di keluarga, di ulaon, di perekonomian. Tetapi tetap kita memuji, memuliakan nama Tuhan. Itulah murid Yesus yang tangguh, yang hebat. Jalao pos dorohaku. Sudah ruas, perhalado, naposon itu hatta, di HKBP Cipayung Cilangkap ini adalah pribadi-pribadi yang luar biasa, yang dipanggil oleh Tuhan dan dipilih oleh Tuhan untuk bersinar. Alaya sabue bersinar, asabue marparbue, ikon gabe sitangihon hatani debatado. Jala upeopsa makanguluhon. Jadi ngolo jamita di dolok doh jamita sian Lukas 10 sada 10 doh na setelahna dalam konteks khotbah di bukit inti pengajaran Yesus molo tahanguluhon yak kamang do tinang luar biasa do pakorhota. Gari Mahatma Gandhi na sohala Kristen ibana alai ditangihon ibana jala dihanguluhon hatani debata dia dapat mengubah dunia. Dia mengusir penjajah bukan dengan senjata, bukan dengan kekerasan, tetapi dengan ahimsa, satyagraha, non-violence, tanpa kekerasan. Waduh, kita makanguluhon hatani debata. Ikut mulai do akamang do tinang sian hal-hal namek-met. Mulai dengan perkara-perkara kecil. Saya saksikan belajar teologi yang terbaik adalah mencoba mempraktekkan apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. Mencoba mempraktekkan apa yang dilakukan oleh Yesus. Mencoba mempraktekkan contoh-contoh yang ditunjukkan oleh Yesus. Molo di dok Tuhan Yesus
aloma unang balos najat, alo ni najat, alai bahen manadinggan, alo ni najat. Jangan membalas kejahatan dengan kejahatan, tetapi balaslah kejahatan dengan kebaikan. Untuk mameopon, maka nguluhonon, ikut ta praktik kok doa kamang do tinang. Praktek kok kamu dong Maulah teh. Emang ikut dia nguluh do. Kok dipraktek kok do. Molo adong nama mastap hurum musiamun. Lehoma hurum habbiran. Siapa yang sudah pernah mempraktekkan itu? Molo ditugi hokala kamu merdalan samil, merdalan madohot ibana 2 mil. Siapa yang sudah mempraktekkan itu? Molo adong napalea-leahamu, jala mangalelehamu. Tangyakum ma nasida. Ise naukea mapraktekoni. Molo adong madanggurhamu, dohot batu. Danggur madohot. Pisang di dia tersurati. Jangan dong tersurati kan. Alai molo di danggur jol mahita do batu. Tadanggur muse doho pisang. Apalagi pisang nabibi kan. Hacik do tongi. Ya. Molo di danggur hot tuhamu pisang namalamun. Hacik doi. Sakit juga. Tapi sakitnya tuh di sini nenek kan. Hacik doroha tong kan. Jadi molarong madanggur hok kamu. Madanggur batu tuhamu. Buat ma pisang namalamun. Jalalas buat madohot sabotul akua. Dinggam maliak kamu. Alang edang gurhuwa do batu. Nyop pisang alang ma. Dungi minum akua maho. Anggoi. Labok matong kan. Tabu mai. Lapatan na dibalos na jahati na jati. Marhite pabahenan na denggan. Molo adong di parkirani. Lau mulak siya gereja kan. Adong ngewer kamu soal na sebi-sebi si malolong kan. Ibu tuh hamur tayo boleh rokok sebi-sebi si malolong na. Cara memandangnya itu sangat tajam. Menyakitkan. Jadi bado mengadupi. Ikor pakulingi. Bah baru 2 hita minggu. Labok bay pamereng mi bah. Itu kan. Jadi tak praktek konsian na met aka amang do tinang. Dan salah satu cara untuk menghidupi apa yang dikatakan oleh firman Tuhan adalah mempraktekannya dengan hal-hal yang kecil. So nasi mangat doamu wereng sudi. Hirana adong di bagasar rohamu. Pitor adong jonon nama baik kacik rohaku. Asai korubaju na denggan. Hirana semua ni wereng. Di respon muna. Nauli may. Alay, unak pula lului hamu akamang do tinang. Rosa diri doi. Rodo akka nama ben najukat tungaluta. Rodo akka nama bajut rohatta. Rodo akka SMS WA nama ben hacik rohatta. Nak pesuarong hasala attabain. Tetapi ketika itu datang, ingatlah pengajaran Yesus. Unang balos najat aloni najat. Unang bahen na jahat aloni na jahat. Tetapi perbuatlah yang terbaik kepada semua orang. Tuaka nama ben naringgan. Dohot tuaka nama bahen narua. Maulra di bagasa rohata. Alai mulut tahuji akamang do tinang gabi tahanguluhod doy. Wado amang padita. Unakulan nama dokda amang ngahya di ulah kamu nanongi. Mulai suku kamu akamang do tinang mulut tuau pribadi nunga jut. Dan itu saya pikir merupakan pelajaran paling berharga
latihan yang paling efektif untuk membentuk diri kita sehingga kita lebih mampu melihat kenyataan hidup ini dari perspektif Yesus, dari sudut pandang Yesus. Baik kamu masongoni, hanguluho kamu masongoni. Di tahun 2000 lalu, sahat tu 2014, 6 tahun, 2 periode pelayanan, marhubas di Jerman dohami, keluarga. Kamanami do tinanami, marhiti United Evangelical Mission. Jala inganan pelayanan nami tiki sangat istimewa. Nakatorami do desi. Ima di Bethel, kota Bielefeld, Jerman bagian barat. Jadi di Bethel inganan ni katornami adong di sisada institusi diakonia yang paling besar di Jerman bahkan di Eropa, namanya Von Bodel-Schwinsten Stiftungen Diakonie. Institusi diakonia Von Bodel-Schwing. Guarnai, sian guarni, padita na mengembangkan institusi diakonion, ima padita Friedrich von Bodel-Schwing. Jadi yang go institusi diakonion berawal mai sian pelayanan tu akka nahona epilepsi. Dohot akka anak-anak jalanan. Akka na pugos. Akka na so mardiha-diha. Jala ayat na paling mengena na dikembangkan desi dohot akka bagabar-gabar na tarida. Ima taringot tu halak Samaria na burcurohai. Na mengurupi akka na targosa-gosai. Jadi satu sonari lam tarbarita do jala masada na balga institusi diakonia di Jerman bahkan di Eropa ay diurupi na sida marisi akan marsahit, akan epilepsi, akan so diterima keluarga dohot ragam ni permasalahan ni parnguluon omma dibalut nasida, omma diubati nasida, omma diurupi nasida, omma diajari nasida keterampilan. Jadi yang ngobrol dengan kamang do tinang, na mengalami gangguan otak pena, dilatih na sida, na epilepsi, diajarin na sida manonun. Jadi mula binerang do, holan papidahon tonun naon, bagian ni tonun naon, siya sa bola kanan, tu sa bola kiri, buhay manang na 3 minit, ala nilabban. Molo ni eteng-etong, kain na di karijuan na sida, na di tonunay, di baga sa seminggu, rahulan na saudo, bidang na buhay di karijoy. Alay di bagasan prinsip ni Friedrich von Bodel-Schwing, itu sangat berharga. Jadi itu bukan hanya dilihat dari nilai ekonomisnya, tetapi dari nilai kemanusiaannya. Songo dia pekiadan ni jolma argasi tutu. Dangadong jolma na lea di baidisi. Dangadong jolma na somararga di baidisi. Sudedo mararga. Setiap pribadi itu bagaimanapun situasi dan kondisinya dilihat sebagai gambar dan rupa Allah yang sangat berharga. Tapi di dunia nyata deh, jol mana sempurna pe, orang berharga kan? Jol mana sangat pe, orang bersangap. Jolma na sikop sude
Buai do dang mararga. Ay gornong dia ho harwaho, kan? Utad do, kan? Dang adong dihadiham. Jika kita datang ke hadapan Yesus dan menghidupi apa yang dikatakan oleh Yesus, setiap orang itu berharga. Songon nama mereng buhini Tuhan Yesus. Ko sangat hormat uli. Jadi au mamer kamu na akamang do tinang hira nama mereng buhini Tuhan Yesus. Amin. Uli sangat labok marsinodang alana naung tumangihon jala upeo hatani Tuhan itu hamuna. Naing ma sian akkana memet nabuy teida akkamang dotinang dahanguluhon hatani Tuhan Yesus. Sehingga setiap hari kita belajar. Setiap hari kita merenung. Molo tadok hatatta tua kamata kan? Tua kainata di jebu. Songon na sopas, songon na kasar, songon na pamenekon, igor taingok ma. Bah. Tak na so perlaku kado inangon nuaing songon na hinirim ni Tuhan Yesus. Songon ida sebalikna akaina. Marhite hata, marhite pabahenan, marhite pamerengan, marhite sikap. Mula dong nahurang natabain berefleksi mahita. Bah, tak nasopas do songon nanidok ni Tuhan Yesus. Mula taida dongata di dalani naso mardihadiha. Nara mulai sanatuari satu sonari dang mangan. Ala naswarok si panganon. Tak nabuye do buetot ta siya dompet tai. Manak siya katok tai harga 2.000. Manang harga 5.000. Nang gua pala buy niya ni bana mangaton sa potong botik. Tadamur tayo botik. Kamang do tinang pepaya. Ayo kates. Ayo. Ngabuy nukoli haraparon nay nang gotik. Jadi tabuhiya doa kamang do tinang nagabi si ihuton Kristus. Dang pola peduli hita songon dia pamerengan ni halak. Dangi narumikot. Aha didok halak naung. Di bagasar rohat taido marsiajar hita terus. Buhado tikos dunwaing ho partuhatan ni Tuhan Yesus. Molo hubay non ngapason tunay dokon ni Tuhan Yesus. Hukum yang pertama dan utama, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu. Dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Buado kamang do tinang, budo taroki luar kepala. Ini hukum yang pertama dan yang utama. Naikon sihang uluhonota. Budo tarok di bagasan bahasa Indonesia. Rak madok majolohita di hata Indonesia. Kasihilah 1, 2, 3. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap kekuatanmu. Dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Perbuatlah demikian. Taulahumma songoni. Luar biasa rohamuna akamang do tinang. Saya yakin dan percaya dan saya melihat, saya menyaksikan semua jemaat Tuhan
yang hadir di gedung gereja ini, dan saya yakin juga yang mengikuti secara online. Ibu, bapak, dan saudara-saudara, tanpa terkecuali adalah pribadi-pribadi yang luar biasa. Amin. Karena itu pergilah dan tampillah sebagai pengikut Kristus yang tampil tangguh dan percaya diri, kuat, elastis, dan tahan uji. Amin. Saya dipergugui tuhatama hita laho mangulahon hatana. Amin martang yang mahita. Hupuji hupasangap kami guarmu nabadiyay. Oleh Tuhan perdenggan bahasa. Balgasi tutu pabahinanmu. Balgasi tutu asi dohot holong ni roham dihami. Marsaringar hatam nabadiyay. Asa anggiat gabe sitangihon hatami hami jalanara upeopsa. Menjadi pendengar firman Tuhan dan yang memelihara melaksanakan firman itu. Karena firman itulah kehidupan kami. Jalamolo hanguluh kami hatami. Ima hanguluan nami. Sahat rodi sa leleng nililingna. Gabi akas ihuton Kristus kami. Yang tampil tangguh dan percaya diri. Kuat, elastis dan tahan uji. Sungguh dia pena perjalanan ngulu nami. Tok-tok kami bersemangat, margogo, berpikir positif dan optimis. Termasuk di masa pandemi yang sangat-sangat mengancam kehidupan kami. Kami yakin dan percaya Tuhan akan senantiasa memelihara hidup kami. Dan membentuk kami, memproses kami menjadi pengikut-pengikut Kristus yang akan bersinar dan berbuah banyak, berbuah manis dan berbuah baik. Mauliati ma Tuhan. Di huriam naulion hakabipeci payung cilangkap. Ruas ni huriam. Mulai sana Mehmet sahat rodi remaja pemuda. Ama ina rodi nama tua. Napi nilipmu, napi nararmu. Lamar perbue, dohok lamar sinodang di Portibion. Pasu-pasu masaluk na ruas ni huriami. Mula dong namar sahid, ho na pamalupon. Mula dong na terpapar COVID sa pulisia, ho maali Tuhan na paluahon na sida, mago maali Tuhan akavirusi. Mula dong namar jala marukil, ho ma nama pergugui, jala napahoton ha porsyon na sida. Mula dong na makirim di asin ni roham, di hamalumon, di hagabeon, doh dia ka arta, dia ka perkarejoan, dia ka siroka ni todi. Lehom mayali Tuhan, kau bertuasi doh tolong ni roham, kau bertutiki nabi nuhulmu. Mula dong na marlas ni roha, akan namar ulang tahun, akan namar nida keberhasilan, doh makilalahon pasu-pasum, loa semanasida. Marlas ni roha di bagasan pamujion di guarmu nabadiyay. Pasu-pasu masaluna kana posom amanami inanami perhalado dohot keluarga nasida. Sailam tabaya kasilas ni roha dohot pasu-pasu di ngulu nasida. Pasu-pasu na posom amanami amang padita tumanggor dohot keluarga na pinararmo marhubas di tonga-tonga ni huriamon. Saiho na mempersahalai, mempergugoy, memperbisuhi na mga leolas ni roha nang di keluarga. Songonido dohot di amanami na posom pardita resort nami. Amanami pardita luhut si majutak. Rap dohot keluarga. Saiho na madongani. Ho na mempergugoy. Ho na mempersahalai. Na mamasumasu dohot keluarga. Sanggiat toktong di bagasan gogo dohok las ni roha sahala na siya koya li Tuhan manguluhon pakubasyon di tonga-tonga ni huriam dohot di resoton. Nakami ali Tuhan aposom naro siyan katerpusat rabdot inanami
Sonido dohot akai anak namin na tinggal di tarutung di bagasan pangaramution muma. Sahat di tanganmu mahami saluhut na oleh Tuhan. Luas mahami marlas ni roha. Di minggu pa-20 dung Trinitatis di bagasan sedarion. Luas mahami dung borhat sian bagas joroon. Juluani saluhut na lakanami. Jala luas sami memandang melihat masa depan yang jauh lebih baik, jauh lebih indah. Holan mga sahon, goar ni Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Adorang so marede hita huhut papungpilian, akamang do tinang, atik bihaman ang napaju pakita manang ditarutung manang nadidia kan, ikoni ro hamuna, inganan nami di Sigopulo do, di tarutung, jala asasong neber kamutik buhinami, mahami padita Dional Sinaga. Nanti. Jadi marede mahita huhut papungu pilihan sada A sada B pilihan paduahon pilihan sekolah minggu dohot pilihan amplop 160 tahun HKBP Hobart Tuarahan ni distrik. Sai mai ya di ro
kema di tuhata na mangalehon hatana di hita di minggu sadarion asa tung takas sita tumangihon dohot mangulahon hatana ay nadaputan tua do hita alani didok Jesus mertua maaka nau bege hatani debata jala nau peopsa. Ale Tuhan debata, sai papos rohanami di hatam, barjabarakku doho ale Jahoba, nunga pola hudok, sai radutakku do akka hatami, ai hatami do sulu-sulu ni patu, jala hati uron di dalaku. Tapasahak ma piliata tu harajaun ni debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu perhasiak kami pilihanon. Patibulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Salam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Salam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amanami, inanami, ruas ni Huria na mengikuti ibadah secara virtual
dohot di bagas joroon. Selamat hari Minggu. Tuhan tatok tong madongan hita sehat-sehat kita di masa pandemi COVID-19 sia.